Tere taas, head Objektiivi vaatajad, välgatused eetris. Tänases saates teeme tavapärase kokkuvõtte olukorrast Ukraina sõjas. Tere tulemas stuudiosse, Leo Kunnas. Tere. Me vestleme reedel ja 13. jaanuaril, kui käimas on Venemaa laiaulatuslikule agressioonile järgneva sõjategevuse 324. päev. Milline on hetke olukord Ukraina sõja rinnetel? Jah, päevad kuluvad ja hakkame vaikselt aastale lähenema. Nagu ikka kasutan ma siis Soome reservohvitseride poolt ülel peetavad Scribble Mapi kaardirakendus. Ja nagu te näete, et siin on rakendusele ka tehtud vahepeal täiendusi, et siin on natuke heledama tooniga nüüd alad siin Hersoni oblastis ja siis Harkivi oblastis, mille siis Ukraina pool on eelmise aasta sügiseste vastupeale tungide käigus siis vabastanud ja siin on graafiliselt hästi näha, kui suured need alad siis on võrreldes nende aladega, mis on veel Vene vägede käes, et kuigi need alad on märkimisväärse suurusega, ikkagi seda ala, mis on Vene vägede käes, jääb umbes 18% natuke alla selle Ukraina territooriumist. Aga mis siis vahepeal on toimunud, vaatame siis kogu seda rindejoont lähemalt. Ja hakkame pihta siit lõuna poolt. Hersoni oblastis on rinne püsinud 3 nädalat muutumatult siin Neprijõel. Loomulikult tulelööke on antud, aga mingid vägede liikumisi, territooriumi hõivamisi pole toimunud. Ja siin näeme ka, et vahepeal on Vene vägede kaitseliin siin lisandunud. Ja neid on lisandunud siin kõige rohkem siin Zaporižje oblasti keskosas. Et need liinid hakkavad siin kulgema mitmel joonel. On tekinud, Vene pool püüab siin tekitada kaitsesügavust. Ja ilmselgelt Vene pool siis ootab. Selle asetuse järgi on näha, et Ukraina pool võiks teha siis vastu pealetungi Melitopoli suunas, mida siis siit kaardilt on hästi näha. Melitopol on siin, aga ka Zaporižje oblastis on olukord muutusteta. Donetski oblasti lõunaosas pole ka vahepeal muutusi toimunud. Rinne seisab paigal. Ja nüüd läheme siis lahingute raskuskeskmesse Donbassi. Nüüd. Soledari linna pärast on siis viimasel nädalal toimunud ägedad lahingud ja Vene väed on linnas edasi tunginud. Läheme siia veel lähemale. Ja vaatame seda olukorda, et eilse päeva jooksul on siis Vene vägedel õnnestunud linn hõivata. Et siin selle kaardirakenduse koostajad on siis mitmeid geolokatsioone pannud siis paika nii kesklinnas kui linna läänepoolsetes eeslinnades. Et võib öelda, et Soledar on langenud nüüd Vene vägede kätte. Isenesest Soledaril ja Bahmutil, nii nagu ka Severodonetskil ja Lõsitšanskil, mille valutamist siis me kevadel jälgisime päevalt ja nädalalt, nii linnadel tegelikult ei ole mingit erilist strateegilist tähtsust. Muidugi Vene pool püüab ka Bahmuti suunal siis edasi tungida. Bahmuti äärelinnas siin käivad lahingud. Siin on isenesest rindejoon püsinud enam-vähem muutumatult viimased 3 nädalat. Aga selge on see, et kui nüüd siin Bahmutist põhjas hakkab Vene pool sellist suuremat taktikalist sissemurret saavutama, siis tekib ka oht Bahmuti sissepiiramisele.
Mis siin muidugi tähtsust omab selles regioonis on Slovjanski ja Kramatorski linnad, ehk siis see kaksiklinnade vöönd siin. Ja siit kaardilt on hästi näha, et kui suvel Vene väed olid jõudnud Slovjanski linnast praktiliselt siin on mastab 10 kilometrit, 10 kilometri kaugusele, siis nüüd siit Soledari piirkonnast või ammugi siit Bilohorivka suunalt on ikkagi sinna 3-40 kilometrit. Ehk operatiivstrateegilises plaanis on Ukraina poole seis siin loomulikult palju parem, kui see oli enne seda, kui Ukraina poole siis vastupealetunga alustas. Et mis on siin veel huvitav tähelepanek, et ma lähen korraks, võtan ette need Vene poole kaitseliinid siin, et samal ajal kui Vene väed intensiivselt ründavad siin Soledari piirkonnas, ehitab Vene pool ka sügavaid eseloneeritud kaitseliine siin Soledarist läänest. Siin te näete, et kaart on praktiliselt punane nendest kaitseliinidest. Nende asukohad on siin siis selle kaitse sügavust on siin väga selgelt näha. Ja samal ajal siin Lusitšanski, Severodonetski suunal, kus on linnade varemed, et siin sellised kindlustatud tugipunkte uusi pole palju kaardil näha. Ja samas siis see värskelt rajatud kaitseliinide vöönd jätkub siis siin Luganski oblasti territooriumil. Ukraina pool on samuti vahepeal suutnud teha sellise taktikalise tasandi peale tungi siin Kreminna suunas, et nagu näete, on siin näha sellel metsasele alal Ukraina vägede edasi liikumist, aga ka sellel on praegu ainult taktikaline tähtsus. Ja rinne on püsinud suhteliselt muutumatuna siin Luganski oblastis. Et Ukraina luure ise oletab, et Vene pool valmistub siis pealetungiks just siin Luganski oblasti territooriumil. Ja võib-olla selline märgilise tähtsusega sündmus on ka see, et kindral Gerassimov on nüüd, kes on Venema kindralstaabi ülem, on määratud siis ka nüüd operatsiooni üldjuhiks, et märgid näitavad, et Vene pool võib ka ise valmistuda pealetungiks. Aga kui me selle Gerassimovi teema juurde siis tuleme, Sergei Surovkin, kes oli endine vägede üldjuhataja Ukrainas, on nüüd tagandatud Gerassimovi asetäiteks. Mis selle vangerduse tingis? No, ma oletan seda, et Vene pool... Et see ongi märk sellest, et Vene pool püüab nüüd oma juhtimist siin tugevdada. Ses mõttes, et Gerassimov ei loovuta oma kindlastaabi ülema positsiooni. Et nüüd see operatsiooni üldjuhi ja kindlastaabi ülema positsioon esimest korda selle sõja jooksul ühendatakse, millega ilmselt loodetakse saavutada paremat juhtimist. Kas see nüüd tulemusi annab, seda mul on raske öelda, seda aeg näitab. Aga ilmselgelt Vene pool näeb, et neil on juhtimisega probleeme. Kogu aeg on olnud probleeme ja nad püüavad neid probleeme siis lahendada nüüd. Aga Bahmut ja Soledar, kus praegu käivad kõige teravamad võitlused, kas seal võitlevad tõesti Vene väed või võime siin rääkida ikkagi Jevgeni Prigožini ja tema Wagneri pataljoni nii-öelda hullumeelsest personaalsõjast? Me saame rääkida mõlemast. Et see rindelõik on piisavalt pikk siin. Rindelõik on piisavalt pikk, läheme siin veel lähemale. Läheme veel paar aastat siin. Konsentreerime keskele. Et jah.
nii Bahmuti piirkonnas kui Soledari piirkonnas on nüüd tegutsenud ka Wagnerlased, ehk siis Prigožini eraarmee. Aga muidugi noh, nende arvuline suurus võrreldes üldiste Vene relvajõududega on ju väike ja neid siis püütakse siin kasutada siis selleks, et nii-öelda saavutada neid sissemurdeid, mis ka nüüd Soledari puhul praegu taktikaliselt on õnnestunud. Aga see hind, mida venelased oma väikese või kuidas me seda õigesti võiksime iseloomustada, piiratud edu eest sellel lõigul on maksnud, on ju meeletu. Nagu sa eelmises saates välja tõid, rünnakud toimuvad Bahmutile sinimägede põhimõttel ja inimelu ei maksa seal mitte punast krossigi. Ma julgen küll oletada, et Vene kaotuste hulk on praegu jõudnud kuskil 80 000 langenu piirimaile plus miinus umbes 5000. Seda väga täpselt ei saa määratleda, et need kaotused on märkimisväärsed, aga loomulikult see iseenesest Vene sõjamasinat ei peata. Ehk siis see Vene poole kaotuste talumisvõime minu tagasihoidlikul hinnangul on pigem klassis 500 000, mitte 100 000. Et sinna maani on meil väga palju minna. Ma loen ette ühe näite hukkunud Wagneri pataljoni võitlejast. Seerovi linnas Uuralites jäeti hüvasti 46-aastase Sergei Molotsoviga, kes hukkus sõdides Wagneri palgasõjaväe koosseisus. Ta läks rindele vanglast, kus istus oma ema mõrva eest. Jekaterinburgi kohaliku portaali e1.ru andmetel maeti Molotsov 12. jaanuaril ehk siis eile kangelasena koos austusavaldustega. Seerovi linnavalitsuse juhtide sõnul oli tegu sümpaatse ja loomingulise inimesega. Ta oli loominguline inimene, armastas tegeleda luunikerdusega, töötas Kullassepa töökojas. Sugulased mäletavad Sergeid kui üllatavalt erakordset inimest, kes armastas elu. Ta oli aus inimene, tõde oli tema jaoks kõige tähtsam, sõnas Seerovi linnavalitsuse esindaja ning lisas. Ta reageeris alati teiste ebaõnnele, aitas nõrgemaid ja abivajajaid. Selliste inimeste kohta öeldakse avatud hingega. Ta armastas muusikat, vabadust, kiirust. Temast jääb helge mälestus. Tsitaadi lõpp. Kõik on väga tore, kui veel arvatu oma ema tapmine. Et eks kui inimesed surevad, püütakse ikka nekroloogis positiivsed külge esile tuua. Aga see iseloomustab ka tegelikult kogu Vene ühiskonna sürreaalset olemust. Võibolla see üks väike näide, mille sa tõid, üsna tabavalt, et nii sürreaalne see ongi. Väga tore inimene, kui toppis oma ema, sai amnestia selleks, et rindele minna ja langes seal siis. Et seal kindlasti nende kurjategijate hulgas, keda Wagnerlased on värvanud, on väga mitmesuguste kuritegudega inimesi. Aga kui loota, et sel viisil oleks võimalik selle sõjas vaekaussi kuhu kallutada, siis see ei õnnestu. Nii kui ma ütlesin, et kui ka Soledar on langenud, kui ka Bahmut või kogu see ala, millest me siin räägime. Siin ma näitan seda kaardi üle, Soledar on siin, Bahmut on siin, kui ka kogu see ala läheb ukrainlastel käest, siis selle mõju on umbes samasugune nagu siis, kui läksid siis käest ukrainlastel Severodonetski ja Lysitšanski linnad. Et siin näeme seda kaksiklinna mõlemal pool, siis Siverski Donetsi jõge, millest me siis kevadel mitmetes saadetes rääkisime, kui siin käis siis intensiivne lahingutegevus, mille tagajärjel siis Vene poolel õnnestus 6. juuliks eelmisel aastal siis see linnade pöönd vallutada siin. Et nüüd juba siis hind oli väga kõrge, ka nüüd samamoodi hind on Vene vägedele väga kõrge. Eks muidugi Ukraina väed kannavad ka tugevaid kaotusi. Ukraina vägede kaotusi ma hindan praegu suurusjärgus 55 plus miinus 5000, et ka Ukraina poolele ei ole
see sõda olnud ammugi kerge. Ja muidugi Ukraina tsiviilelanikkonna kaotused, ma arvan, on, no, kui me võtame kaotusteks, mitte nüüd langenud, vaid ka teadmata kadunud, kes tõenäoliselt on tapetud ja kes leitakse hiljem massihaudadest okupeeritud aladel, kui need vabastatakse, siis siin me räägime ikkagi suurusklassist 120 000, võibolla 10 000 siia sinna poole. Et ma arvan ka, et kõik rahvusvaheliste organisatsioonide raportid, mis püüavad neid tsiviilelanikkonna kaotusi siin hinnata, on alahinnatud. Et tegelikult lihtsalt me ei tea väga paljusid fakte, et kui ainuüksi Mariupolis hinnanguliselt hukkus umbes 40 000 inimest, siis me näeme seda mastaapi. Aga Ukraina poolt see ei murra. Ei murra see tsiviilelanikkonna massiline hukkumine. Ei murra ka infrastruktuuri hävitamine, mida siis Vene pool on järjekindlalt ka vahepeal elektri infrastruktuuri suhtes, elektri võrgu suhtes ette võtnud. No, Ukraina pool on nüüd ka vastanud siis omakorda nüüd elektrijaamade pihta tulelöökide andmisega nüüd okupeeritud aladel ja võrgu pihta ka Venema territooriumil. Et noh, ma ei arva ka, et Ukraina pool sellega mingit erilist edu saavutaks, et pigem on selline kättemaksureaktsioon, aga noh, isenesest see ei mõjuta palju Venema või Vene vägede tegevust. Ukraina võitlejate motivatsioon on üheselt selge, nemad kaitsevad oma kodumaad ja nad on seda sõda pidanud juba ligemal aasta aega. On teada, mida Vene väed korda saadavad, aga millega Vene väejuhatus üritab oma mobiliseeritute ja kas või nende samade kriminaalide võitlusvõimet üleval hoida. Ka need inimesed ju näevad, mis need ümber toimub ja saavad aru, mis neid on ees ootamas. Venemal on paradoksaalne olukord, et millega nad püüavad oma moraali üleval hoida on totaalne propaganda, totaalne ajupesu. Ja no, meile võib see tunduda irratsionaalne ja isegi mõtetu. Aga kui võibolla me läheme nii nende seisukorda, kes ta propagandat läbi viivad, kui ka nende seisukorda, kelle suhtes on seda võibolla nüüd juba 20 aastat läbi viidud või ka rohkem, et siis me ei saa öelda, et see neid ei mõjuta. Et propaganda on totaalne, ajupesu on totaalne ja ega sellesse seda ei saagi kuidagi nagu ratsionaalselt ju hinnata. Et mis on tegelikult narratiiv praegu Venemaa? Venemaa sõdib Ameerika Ühendriikide ja kollektiivse läänega. Kollektiivne lääs ja USA on ise rünnanud Venemaad mingil müstilisel kombel. Ja Ukraina on lihtsalt see territoorium või koht, kus see sõda käib. Et see on veel üks näide selles mõttes. Vene pool ju väidab, et Ukraina rahvast pole olemas. Et ei. Nad väidavad ka seda, et kui lääs ei toetaks, siis Ukraina oleks ammu kokku varisenud. Neid narratiive Venemaale siseriiklikult pakutakse. See on täpselt nagu sõda 2023, kus lõpuks no, ka mõlemas stsenaariumis jõutakse sinna, et Vene pool ütleb, et ei, meie ei tunginud üldse kellelegi kallale, meile tungiti kallale. Must on valge, valge on must. Venemaal on kõik võimalik. Jaa, see propaganda kindlasti teatud määral töötab, aga kui sa oled nüüd, paneme ennast tavalise Vene sõduri olukorda, on ta siis mobiliseeritu või on ta amnestia ootuses sinna rindele tulnud kuskil Bahmuti all ja ta näeb, kuidas lihtsalt kaaslased tuhandete ja tuhandete ja tuhandete kaupa lähevad nagu hakkliha masinasse ja varem viljem jõuab kord tema kätte. No, ilmselt tekib küsimus, et miks ma siin olen ja miks ma siin võitlen ja ma ei taha siin olla. Ma soovitan kõigil, et lugege Pavel Filatjevi Zobi, mis on siis Vene õhudessantväelase kirjeldus olukorrast sõja alguses. Et Venemaal õhudessantväed teatavasti on eliitüksus. Ja noh, kui ma loen seda kõike kirjeldust, mis ta räägib, et sellest samast, ma tegin oletuse, et põhiline probleem, mis Venema
armeel on lihtsalt bardakk, ehk siis korralagedus, siis see korralageduse kirjeldus näiteks, mis siis tema üksuses valitses, see selles mõttes hämmastab, et ma mäletan, milline oli see korralageduse või bardakki tase näiteks sellel, kui me ise veel 80 aastate lõpus Nõukogude armees ajateenistuses olin, et see tundub peaaegu nagu kuldaeg võrreldes sellega, mida siis Filatjev kirjeldab. Ja seda raamatut ma kõigile nagu soovitan soojalt lugeda, aru saada, mis seal toimub ja kindlasti ka neile, kes minu ajalistele vanematele, kes kunagi jõudsid Nõukogude armees teenida, on see väga õpetlik lugemine. Et ma oletasin, et nii-öelda nende kontraktikute, ehk siis palgaliste üksuste sisse toomisega korralagedus läheb ainult suuremaks, sest neid on võimatu distsiplineerida, seal tekib osaliselt nagu vanglakord, tedovšiina kasvab ja neid Nõukogude armee ajateenistuse lõpetajaid kutsuti templiteks, et neid tegelasi seal ma kutsuks nagu megatempliteks, et neid ei suudagi keegi distsiplineerida. Ja lihtsalt, ma ei oleks ette kujutanud näiteks sellel, kui ma ise teenistuses, et näiteks keegi vanem ohvitser lihtsalt ütleb seda enam lahingu olukorras, kui Filatjev, kes oli seersend, küsib, et mis me teeme nüüd, ütleb lihtsalt, see oli eesti keelde tõlgitud ma ei kepi, aga tõlge peaks korrekt olema mind ei kepi, ehk siis mina nii piot, ütleb sulle vanem ohvitser. See on tase, kuhu nii on ta annab jõuda. Et lihtsalt bardakk on suur, mis ei tähenda, et Vene pool nüüd ei teeks jõupingutusi, et sellest bardakist üle saada. Et seda kahtlemata Vene pool nüüd teeb, see kas ja kui palju see nüüd õnnestub, seda näitab aeg. Aga tõesti, et leidki see raamat, lugege seda ja lugege seda nagu mõttega ja siis te näete, et mis siis on selle armeega vahepeal juhtunud. Ja muidugi igakord armee on ju ühiskonna peegel ja tegelikult see kirjeldus näitab lihtsalt, et mis on Vene ühiskonnaga juhtunud viimase 30 aasta jooksul, ehk siis pärast Nõukogude Liidu lagunemist ja on näha, et asjad on läinud hullemaks. Võib-olla meie õnneks, aga see on nagu minu järeldus. Soledari linna nimi viitab soolale, seal asuvad soolakaevandused. Kas nendel on militaarses mõttes mingitki väärtust? Jah, seal on suur soolatehas ja soolakaevandused, et soolakaevandustesse muidugi sinna maalused rajatised, sinna saab paigutada varustust, seal saab hoida varustust ja neid saab kasutada ka liikumisteedena, et siis nende kaudu siis üksusi edasi toimetada, et seda kahtlemata seal püütakse teha, aga eks kui ka mingid kaevanduskäigud või nende osad langevad Vene vägede kätte, eks Ukraina pool ka seda ootab, et neid on ei ole ka raske mineerida või siis õhku lasta, et see ei ole mingi kuldvõtmeke, mis nüüd avaks teed Ukraina vägede tagalasse, kuigi selliseid katseid võib seal ka tulla, et me ju teame seda, et näiteks Põhja-Korea on püüdnud intensiivselt kaevata käike, siis Lõuna-Korea positsioonidest alt läbi, et selja taha välja pääseda, et loomulikult sõdivad pooled kasutavad kõiki võimalusi, mida maastik ja loodus pakuvad ja ka teislikud rajatised, et seda muidugi tehakse. Palju räägitakse ka sellest, et Bahmut ja Soledar on lihtsalt Prigožini, nagu ma enne mainisin, hullumeelne vastu pealetung, hullumeelne üritus, aga ainult selleks, et näidata oma suutlikkus selles sõjas mingisugust pööret korda saata, mingisugust edu ette näidata samal ajal, kui Vene sõjamasin on ikkagi täielikult seal toppama jäänud, aga hinda selle osas ei arvestata. Inimelu, nagu ma enne mainisin, ei maksa krossigi, aga vähemalt on propagandal nüüd midagi näidata. Kuidas sulle see
spekulatsioon tundub? No mis tahes riigile vangide ülalpidamine on kallis. Ja Venemaal on suhteline vangide arv elanikkonna kohta maailma üks suurimaid. Ja mida siin nüüd propaganda saab näidata, et meie vangid on isegi nii tublid inimesed, et vaadake, kuidas nad võitlevad, et võtke neid eeskujuks. Nad on kangelased, kuigi neile lastakse tegelikult surra suurtes hulkades üsna mõteltult. Et ega siis see kaotused nagu päris vaagnerlastes hulgas on ju mitu korda väiksemad kui nende samade värvatud vangide hulgas, keda siis kasutatakse kulumaterjalina. Et nii see on. Vene riik igal juhul võidab. Vene riik hoiab kokku suure hulga vangide pidamise pealt. Teine tähelepanuväärne seik on siin see, kui me jälgime nüüd seda. Kes siis kannavad, kes võitlevad ja kes kannavad seetõttu ka proportsionaalselt keskmisest suuremaid kaotusi. Venema vähemusrahva. Tšetšeenid võitlevad. Kadõrov, Putini käsilane. Tema on saatnud siis palju nende tšetšeenide rahvuskaardi üksusi siia võitlema ja käib siin, innustab neid ise. Burjaadid on olnud üksuste koosseisus, kes on siis toodud taga paikalimaalt siia võitlema. Samamoodi need teised vähemusrahvad. Siin on ju iga vabariik või oblast on pidanud välja panema teatud hulga vabatahtlike üksusi, et Moskva ja Peterburg ja Venemaa sellised Euroopa osa kesksed oblastid on palju vähem kannud selle sõjakoormat kui vähemusrahvad, vangid. Et siit me näeme selle sõjadünaamikat. Ja noh, samas ukrainlastel on ju see, et ikkagi kes Ukraina eest võitlevad, on ju ikkagi selle rahva parimad pojad, rahvusvahelised patrioodid. Et see langenute seas, kes nüüd Ukraina poole kaotuste hulgas on kindlasti nagu Ukrainale inimkvaliteedi poolest nagu palju vajalikumad, palju olulisemad inimesed, kes on pidanud nüüd selle sõja tagajärjel oma elu jätma. Ja et teema kokku võtta, siis tavalisele Vene vangile, retsidivistile on siis motivatsioonipakett väga lihtne. Kas lähed sõtta, võitled pool aastat, saad amnestia, saad vabaks meheks, auväärseks inimeseks või siis lunastad oma süü isama eest ja langed kangelasena? Ja siin ongi valikud on väga lihtsaks tehtud, et pool aastat sõjas, amnestia, medal või autasu või siis EOS 200. Et siis siin on need valikud. Aga kui palju Ukraina poolele nüüd viimastel nädalatel, viimastel kuudel relvaabi on antud ja milliseid võimalusi pakuksid Leopard tankid, millest on palju kõneletud? Noh, nendest vajadustest, millest ma olen rääkinud ja mitmes varasemas saates oleme me paraku ikkagi väga kaugel veel. Aga teatud positiivseid arenguid on. Näiteks USA lubadus tarnida siis kaugõhutõrje relvasüsteeme, ehk siis täpsemalt Patriot raketikomplekse ja kõike vajalikku, mis rakette, radareid, kõike muud, mis sellega nagu kaasavad, ehk siis Patriot patareisid. Et mille üle nüüd on intensiivne diskussioon toimunud selle nädalal näiteks, on modernsete, nüüdisaegsete lääne tankide andmine siis Ukrainale. Et Ukraina on saanud tanke. Ukraina on saanud tanke ümmarguselt vähemalt 300 praeguseks. Et ainuüksi Poola on annud 230 parandan T-72 moderniseeritud varianti. Samamoodi on moderniseeritud nõukogude aegseid tanke annud Tšehhi. Et
300 on üsna suur arv, aga Ukraina ei ole saanud lääne päritolu lahingumasinid, lahingutanke. Ja nüüd ongi küsimus selles, et kõige suurem tankipark või sama tüübiliste, eks Leopard 2 tüüpi tankide park on siis mitmetel Euroopa riikidel, eks siis meie NATO Euroopa liitlastel nii-öelda kokku. Aga selleks, et näiteks Poola või Soome, kes on põhimõtteliselt teinud otsused, et nad oleksid valmis andma Leopard 2 tüüpi tanke Ukrainale, nad ei saa seda teha ilma Saksama otsuseta, kes siis on need tankide tootja ja tarjamaa. Ja selleks, et siis näiteks Poola või Soome saaks tanke Ukrainasse saata, on vaja siis Saksama positiivset otsust, mida praegu ei ole veel tulnud paraku. Et siin ei ole ka küsimus selles, et Saksama saab ise anda Leopard 2 tanke, mis ongi Saksa põhine lahingutank praegu, aga teised on Saksamaast nende otsuste osas sõltuvad. Näiteks nii nagu me kunagi olime sõltuvad 122 milliste nõukogude päritolu haubitsate andmise osas, mille me siis olime saanud soomlastelt, kes oli need saanud siis Saksamalt endise Ida-Saksama nagu armee siis pärandvarana. Et siin on nüüd täpselt samasugune probleem ja Saksa juhtkond ei ole suutnud seda positiivset otsust siiani teha. Ja britid on ka kaalunud nüüd Challenger 2 tüüpi tankide andmist Ukrainale ja samamoodi prantslased nüüd Leclerc tankide andmist. Aga kindlasti Suurbritannia või Prantsusmaal puhul need kogused saavad olema tegelikult väiksed. Siin võime rääkida kümnest või mõnekümnest tankist ja siin ka logistika korraldamine kahtlemata on keeruline. Näiteks neid mõlemad tüüpi tanke enam ei toodeta praegu. Et võib-olla Leopard 2 puhul on selle logistika ja varuosade korraldamine lihtsam, sest neid toodet Krauss Maffei tehas Saksamaal toodab neid ka praegu edasi. Et siin on näiteks Ungaril on siin tellimused sees ja teistel riikidel. Samas Saksamaa ise ei ole teinud mingit suurt tellimust uutele tankidele. Näiteks kui Poola nüüd on tellinud Lõuna-Koreast 1000 K2 tüüpi tanki, mis siis tegelikuses muidugi valdavas enamuses siis ehitatakse Poolas. Poola ise siis saab litsentsi, ehitatakse tehased ja nad koos korealastega arendavad seda tanki ka edasi. Külmasõjal tegelikult nii Ameerika Ühendriigid kui Euroopa liitlased sisuliselt mingid uusi tankimudeleid ei arendanud. Küll aga tehti seda Lõuna-Koreas, Jaapanis ja Hiinas. Ehk siis Aasia riigid arendasid uusi tankimudeleid ja siit tuleb ka see loogiline otsus, et miks siis Poola tegi sellise otsus, et just Koreaga nüüd teha tankide tootmisel koostööd ja siis arendada nii-öelda seda korealaste K2 tüüpi mudelit siis edasi. Aga ei ole, mida ei ole, on kuigi Saksamaa on kuulutanud selle Zeitenwende välja kogu poliitika muutumise ja 100 miljardilise tugevenduspaketi, aga seda tugevenduspaketi mingi praktikas selle aasta eelarves me ju ei näe. Ja Krauss Maffei ei ole saanud tellimust 500 või 1000 tankile Saksamaal. Külmasaja lõpus oli 2300 Leopard 2 tanki, millest siis enamiku ostsid ära meie NATO liitlased. Näiteks Poola sai kaks brigaadi üle 200 tanki, Soome sai üle 200 tanki. Neid tanke jagus isegi nii kaugetele riikidele nagu Indoneesia ja Chiili, et Saksamaal on natuke üle 300 neid tanke järel, et selgelt Saksamaa peaks nüüd nagu tellima ja tootma uued tankid ja seda sama Leopard 2 mudelit siis edasi arendama. Aga mida me ei näe, on selline Poolaga analoogne suur tellimus. Seda ei ole. Milliseks kujuneb alanud 2023. aasta sinu prognooside kohaselt Ukrainas? Et lähtealused, millest ma olen varasemalt rääkinud,
peavad paika ka nüüd, et ega siin ei muutu. Et ega see sõda ei lõppe enne, kui üks sõdiv pool kaotab võimalus edasi võidelda, ehk siis tal ei ole enam tahet võidelda ja tal ei ole enam ressursse võidelda. Et kas murdub tahe või lõpevad ressursid ja praegu ju ei ole kummagi poolel seda näha. Et Ukraina peab vastu, Ukraina armee võitleb vapralt ja motiveeritult ja Ukraina loomulikult peab vastu tänu lääneriikide majanduslikule, sõjanduslikule, sõjalisele ja luurealasele abile. See on ju selge. Ega siis Nõukogude Liit omal ajal ka ju teises maailmasõjas ei oleks suutnud kaua võidelda ilma Ameerika Ühendriikide ja Suurbritannia abita, eriti logistilise toetuseta, mida tegelikult siis Nõukogude juhtkond kangelaslikult püüdis ära unustada ja mida siis ka Venemaa juhtkond on ajaloolise faktina ignoreerinud, mis on ka neile tegelikult palju maksma läinud nüüd, et kui nad ei ole aru saanud, kui logistiliselt keeruline ja nõudlik see sõda ju tegelikult on. Aga noh, Vene poolel pole ka näha, et neil tahe lõpeks ja ei ole näha, et neil ka ressursid lõpeks. Ehk siis totalitaarses riigis on teatud asjad lihtsamad kui demokraatlikes riikides. Lihtsalt Putin annab korralduse ja tehased panakse kolmes vahetuses tööle ja toodetakse rohkem laskemoona ja rohkem lahinguteenikat kui varem. Ehk siis need samad sõjalised tellimused tulevad viivitamata. Et demokraatlikel riikidel on see protsess, otsustusprotsess mõnevõrra aeglasem, see ei lähe nii kähku käima. Aga me teisena maailmasõja näitel vähemalt teame, et kui Ameerika Ühendriigid olid sunnitud need otsused tegema pärast Pearl Harborit, et meil on vaja sõjatööstuse tootlikust mitme korristada, siis paari aasta jooksul, et siis 43. aasta lõpuks see võimekus kas saavutati, et teisi liitlasi siis toetada, et noh, me ei tasu unustada, et Ameerika Ühendriigid suutsid teise maailmasõja jooksul toota üle 100 000 lennuki ja 200 000 tanki. Et need arvud on ikkagi väga suured. Et nüüd on ka, et Ameerika Ühendriigid loodetavasti saavad oma tootmise käima, aga noh, see hetke võimekus, mis neil oli veel eelmine aasta, et ikkagi kui Venema võimekus on toota aastas 1,5–2 miljonit ühikut suurtükke ja mürske ja rakette reaktiivlaske seadeldistele, siis Ameerika Ühendriikide võimekus on olnud sellest palju väiksem, kordades väiksem ja siin nüüd ongi vaja tõmmata järgi nii Ameerika Ühendriikidel kui ka siis kõigil meie liitlastel, Euroopa liitlastel, et tööstuslikes kogustes laskemoona sõjamaterjali ja relvastust toota, et neid sõjavajadusi rahuldada. Et siin me näeme seda tööstuslikku sõda, selle sõja tööstuslikku mastaapi, kuidas see neelab vahendid. Jääme ka seda, et ega Vene pool ei ole ka suutnud sama intensiivset suurtükki tulelöökide andmist ju jätkata, nii nagu ta tegi seda oma kevadise pealetungi ajal, kus raskematel päevadel Vene pool kasutas 50–60 000 suurtükkiväe mürsku või reaktiivsuurtükkiväe raketti päevas. Siit ei ole raske arvutada, et kui palju sellisest tempos läheb 10 päevaga ja palju läheb 100 päevaga ja palju läheb aastaga. Et need kogused on ju kolossaalsed. Ukraina pool suutis sellele vastata maksimaalselt 4–5 000 mürsuväe raketiga päevas. Ja kui vaatame Ameerika Ühendriikide sõjalist abigi, et näeme seal, et 70 000 suurtükki mürsku ühes partiis või siis näiteks see kord, kui nad küsisid abi siis Lõuna-Korealt, kes on valmistunud Põhja-Korea vastu, et Lõuna-Korea suutis viivitamata tarnida 100 000 155 millist suurtükkiväe mürsku. Nüüd Türgi on tarninud
suurtüki mürske kaasa arvatud ka tegelikult rahvusvaheliste konventsioonidega keelatud kobarmoona, mille eksportimiseks Türgil on vaja Ameerika Ühendriikide luba, sest Ameerika Ühendriikides on see moon kunagi toodetud ja see, et Ukraina on saanud selle moona, mis tähendab seda loomulikult, et Ameerika Ühendriigid Türgile selle loa andsid ja Türgi siis selle moonaga Ukrainale tarnis. Eks siin kas või see fakt tegelikult näitab, et kui Türgit süüditakse liikses venemeelsuses, siis teod päris seda ei näita. Kui palju alanud aastal rindejoon võiks liikuda? Rääksime nüüd nendest indikatsioonidest, märkidest, et ka Vene pool valmistub pealetungiks. Ja see võib aset leida varem, kui me siiani oleme prognoosinud. Aga selge on see, et Ukraina pool plaanib ka ise minna vastupealetungile ja hilisemalt kevadel varasuvel. Et nüüd talvel tehakse pealetunge nüüd siis, kui ilmastik seda võimaldab, ehk siis maa on külmunud. Et näha on, et mõlemad pooled valmistuvad ja ka see talvine periood tegelikult on võib-olla palju intensiivsem, kui esialgselt võis nagu oodata või oletada. Aga Vene pool on nüüd, kui me teame, et Ukraina eesmärk on suurendada oma sõjarelvajõude miljoni inimese, siis see Vene pool on nüüd Šoigu avalikes allikates välja öelnud, et ta tahab suurendada pooleteise miljonini. Eks siis see võidujooks läheb edasi ja seal hulgas siis suurendada ka nende lepinguliste tegevteenistujate, eks siis kontraktnikute hulka umbes poole võrra. Ja siis Venemaa vahepeal, kui on enamiku üksuste osas läinud üle brigaadisüsteemile, siis Venemaa näeb nüüd ette näiteks see viie suurtüki diviisi loomist ringkondades, näeb ette kahe uue õhudessanti diviisi loomist, näeb nüüd ette seitsme uue diviisi loomist maaväe koosseisus. Ja seal hulgas nüüd Venemaa tahab ka luua armeekorpuse suuruse üksuse nüüd siia Soome piirile ja nii-öelda meie siia vahetusse lähedusse. Et kindlasti need plaanid Venemaal ei täitu ühe ega kahe aastaga, aga see vastasseisu kurs, kus me nüüd võidurelvastumise osas ja sõjarelvajõudude suurendamise osas nii-öelda Venemaa ja siis lääneliitlaste vahele, see vastasseisu kurss ilmselgelt on väga pikaajaline ja olenemata Ukraina sõja hetkelisest rindeseisust või isegi Ukraina sõja tulemusest selle vastasseisuga me peame arvestama ja siis vastavalt sellele tegutsema, ehk siis suurendama oma sõja relvajõude, viima need võimearendused lõpuni, mille me oleme otsustanud ja algatama siis uusi võime arendusi, et mingit pinge lõdvenduse märke ei ole siin õhus mitte vähematki. Et iga kuu ja iga aasta praegu suurendab vastasseisu Venemaa ja lääneriikide vahel. Ja küsime, kui kes on selles süüdi. Me ei saa endale ka meie liitlastele seda süüd võtta, et see olukord kõik, mis on tekinud, et see oleks meie põhjustatud. Küsimus on ikkagi Venemas. Et Venemaal on lihtsalt strateegilised eesmärgid, mis ei lähe absoluutselt kokku meie rahvuslike huvidega ega ka meie liitlaste omadega. Siis kurnan selle veelkord üle selle sama raudreegli, mida siis Venemaa tahab. Ta tahab purustada käesolevat maailmakorda, mida siis Ameerika Ühendriigid, kus Ameerika Ühendriigid on juhtivas rollis ja läänemaailm on keskne ja ta tahab taastada oma impeeriumi, mis ilma Ukrainata ei ole võimalik. See on see maailm, milles me elame ja see on see maailm, mis tegelikult pole kunagi vahepeal ära kadunud,
kuigi paljud poliitikud nii raja taga kui meil on uskunud, et selle maailmaga oli lõpp. Kui hästi me siis oleme valmis vastu seisma nendele Venemaa kavatsustele, mida sa hetk tagasi kõnelesid? Kui hästi me suudame tänaste võimaluste juures oma riiki kaitsta ja mida 2023. Aasta meile riigikaitsealaselt peaks kaasa tooma? 2023. Aasta peaks meil tooma kaasa olulisi arenguid. Mitmeid, et meil on ju kaitsekulud tõusnud nüüd 2,85% ja tõenäoliselt see protsent saab olema veel suurem, kuna majandusel ei lähe kõige paremini, ehk siis väiksem SKP, suuremad suhtised kaitsekulutused. See on ju selge, et me saame suurtes kogustes laskemoona, väga erinevalt, mida me siis oleme tellinud selle esimese võimearenduspaketi käigus, et see oli mõistlik otsus, et teatud tellimused jõuti ära teha enne, kui sõda hakkas või siis vahetult kohe sõja esimestel nädalatel paari kuu jooksul. Et siin me saame suure koguse laskemoona juurde ja me saame sellel aastal peaksime siis plaanipäraselt saama ka kätte rannakaitse raketikompleksid laevatõrje raketidega, mis on siis natuke väiksema laskekaugusega 300 kilometrit, et merevägi omandab nüüd koos miiniveeskamise võimekusega, mida on siis merevägi juba paar aastat arendanud, siis esmakordselt meie taaseisesinud riigi ajaloos ka reaalse lahingu võimekuse. Me muutume, saavutame võimekuse tõkestamaks Vene merejalaväe või siis muude üksuste pääsu kaldale, kui nad sooviksid meredesante läbi viia. Ja loomulikult me suudame ka oluliselt piirata Vene laevade tegevusvabadust siis meie rannikuvetes, mis on samuti väga oluline, et see sellest saab selline kõige olulisem arengu võibolla verstapost sellel aastal. Aga siin me näeme ka neid otsuste ajajada veel kord, et otsused, mis tehti 2020, hakkavad nüüd vilja kandma. Need otsused, mis tehti eelmisel aastal, laskemoona osas hakkavad juba vilja kandma, aga selliste suurte relvasüsteemide osas võibolla veel mitte. Et muidugi lähiõhutõrje teeb suure sammu edasi, sest me saame kätte suure osa nendest õlatlastavatest lähiõhutõrje raketikompleksidest, mis me siis Krom-M, ehk siis Bjorn tüüpi, mis me siis oleme Poolast tellinud ja mida siis me oleme teinud siis koos siis Poola kaitseministeeriumi ja Poola relvajõududega, kes siis moderniseerib ennast nagu väga kiires tempos. Et see on selline teine oluline võimearendus, mis edasi jõuab. Aga siin me näeme ka seda, et tegelikult keskmaa õhutõrje hankeotsus tõenäoliselt tehakse nüüd ära. See on ka kaitseministerile poliitiliselt kasulik ja mõistlik see välja kuulutada enne valimisi, mida ta kahtlemata teeb, et siis ka seda kasutada positiivses mõttes ära oma valimiskampaanias, et ma ei pane seda üldse pahaks, et see nii toimub, aga ilmselt jõutakse siis nende hankeprotsessidega sellesse faasi, et saab mingid lepingud alla kirjutatud, ma oletan, et kevade jooksul, aga on ju selge, et sellest nii-öelda tellitu kätte saamiseni ja siis selle võimekuse saavutasime, et õhuvägi siis suudab need kasutusele võtta ja siis need keskmaa õhutõrje patareid siis luua. Sellest me räägime aastatest 2025-2026, et siin ongi, et kui me näeme seda olukorra eskaleerumist ja julgeoleku olukorra halvenemist, siis meie probleem ongi see, et me ei tea, palju meil nagu aega on jäänud. Ja see, mis me tegelikult 2025-2026 aastani teeme, on eelmise kümnendi vigade parandus või tegemata jätmiste tasa tegemine, et sellele see nagu jõud ja aur läheb, aga mis ma siin oskan öelda, parem hilja
kui mitte kunagi. Et siis kümnendi lõpp läheb siis järgmiste arenduste peale, mida siis on vaja edasi teha. Et sõja kaitseväge on edasiselt vaja suurendada. Meil on vaja, kui on diviisi struktuur loodud, siis on vaja diviisi üksusi, milleks on näiteks suurtükiväebrigaad ja tankipataljon. Kohe kui need võimearendused on otsustatud ja tehtud ja juba paralleelselt koos nendega, järgmine valitsus peab hakkama tegema otsuseid kohe esimesel valitsemisaastal. Ja no, kaitsekulude langemist ei ole näha, et nüüd praegu kehtivas riigi eelarvestrateegias, mis läheb 26. aastani, on kirjas 3,2%-lised kaitsekulud umbes järgmiseks aastaks siis. Aga no, nüüd on vaja teha uusi otsuseid ja siis see tähendab seda, et need kaitsekulud jäävadki sellele tasemele või veel natuke kõrgemaks lähiaastatel. Ehk siis selle valitsemisperioodil, mis siis pärast järgmisi valimisi siin tuleb. Et olenemata sellest, kes on võimul, siin tegutseda on vaja kiiresti ja need tegevusvariandid, no, ükski, kes peab siis kaitseministrina neid teostama hakkama, on nagu suhteliselt selged ja nähtavad tegevussuunad. Võib natuke niimoodi teha teistmoodi, kolmandat moodi, aga see, mida me peame üldiselt saavutama siis võimekuse kõige ohtlikuma ohustsenaariumi, ehk siis laialotusliku kalaletungi korral, agressori tõrjumiseks ja liitlasvägede nende saabumise kindlustamiseks, mis siis tagaks meile võidu ja sõjaajalise staatus koos jälitamise, et sinna on veel palju tööd vaja ära teha, aga me liigume õiges suunas. Vestlus on olnud taas väga, väga mõtlemapanev ja huvitav. Milliste tõdemustega võiksime tänasele saatele joone talle tõmmata? Nüüd on näha, et selle olukorra tõsidusest hakkavad nii poliitikud, sõjaväe juhtkond, riigiametnikud, kõik järjest rohkem nagu aru saama, mis on väga positiivne. Et vahepeal võib-olla suvel tekiski kartus, et kõik on sõjaga harjunud, kõik näevad, et noh, midagi ei juhtu, Vene armeel väga hästi ei lähe, noh, kõik kuidagi iseenesest nagu läheb paika tagasi, loksub paika või laheneb, et nüüd ilmselt seda illusiooni enam meile kellegil ei ole, mis annab lootust selleks, et me suudame need otsused teha pigem varem kui hiljem. Luua need võimearendused, leida selle personali välja õpetada, ehitada infrastruktuuri, teha kogu selle kompleksi, mis meil on vaja teha selleks, et siis sinna sama jõuda, et meil oleks sõja kaitsevägi, mis siis oleks võimeline maakeeles öeldes sõja võitma, ehk siis säilitama sõjaajalise staatus quo koos meie liitlastega, et sinna me peame jõudma. Ja muidugi, noh, kui pikemas perspektiivis vaata, siis me ju näeme, et see vastasseis, nii nagu külm sõda oli pikk, see kestis aastakümneid, et tõenäoliselt me oleme nüüd süvenenud pikema vastasseisu perioodi Venemaga. Sisenesime sinna tegelikult juba pärast Gruusia sõda ja noh, Donbassi sõda 2014-15 ja praegu on seda olukorda lihtsalt järgult nagu astmeliselt eskaleerunud. Aga ma ei näe mingeid märke selle olukorra deeskaleerimisest või leevenemisest, mis tähendab seda, et kui me näiteks jõuamegi üle 3% pluss kaitsekuludeni ja paneme ka laiapõhjelise riigikaitse teistele valdkondadele, no, seal kulgas ka elanikkonnad kaitsele, paneme veel 0,5% juurde, siis no, kui me mõtleme loogiliselt, et kui me peame seda tegema 20 või 30 aastat, siis puhtalt need elementaarsed otsused, et teha need põhilised jõupingutused, et riiklik iseseisvus lihtsalt säilitada, lähevad meile maksma selle, et me oleme 30 aasta pärast riigina tõenäoliselt võlgu 5-60% SKT-st, mitte umbes 20, nagu praegu. Aga neist tõsiasjadest tuleks praegu nagu ka rääkida, et mida me teeme, mis see maksab, mis on need alternatiivid ja kuidas me siin saaksime üldse edasi liikuda. Ja samamoodi tuletame meelde oma üleskutsed, mida me ikka jälle oleme siin saates esitanud. Mõelgem kõigepealt sellele, mida iga üks meist saab Eesti jaoks teha ja parim on liituda Kaitseliiduga.
ja liitude kaitseliidu naiskodukaitse noorte kotas, et kodutütardega igaüks vastavalt oma eale ja soole ja võimalustele leidke endale koht laiapõhjalises riigikaitses. Aitate ise ennast, aitate ühiskonda. Suur tänu, Leo. Aitäh selle meeldiva ja väga olulise vestluse eest ja kohtumiseni taas siin Objektiivis stuudios õige pea. Tänan. Head vaatajad, selline oli seekordne välgatuste saade. Rääkisime Leo Kunnasega olukorrast Ukrainas ja samamoodi meil Eestis. Ja kui teil on vähegi võimalik, toetage meie ettevõtmisi ja tegemisi ka kampaania välisel ajal omapoolse annetusega. Aitäh teile vaatamast ja uute kohtumisteni.